Ndipo muli ndi ine Dave Kadama poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa amupatsa masiku awiri kuti apereke umboni pa nkhani ya ziphaso zaunzika. Mabungwe omwe saboma akuadzudzula kamba kosaonetsa chidwi cholondoloza ntchito zaboma. Ndipo mu nkhani zina akatswiri ati President Lazarus Chakwera walephera kufotokoza zogwira mtima pa zokambirana zokhudza malonda amafuta agalimoto. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Wazipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo a George Chaponda amupatsa masiku awiri kuti apititse umboni pa nkhani yoti bungwe la National Registration Bureau NRB likupangitsa ziphaso zaunzika zatsopano ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Lachinayi aphungu 43 anagwirizana ndi ganizo loti Chaponda abweretsedwe umboniwu, pomwe 37 anatsutsana ndi izi. Pemphero Malimba anali ku nyumba ya malamulo. Phungu wa dera kumwera kwa boma la Chitipa Werani Chilenga anafunsa nyumbayi zakufunika kuti Chaponda apereke umboni pa nkhani yawo potengera zimene Standing Order 102 Saburu 2 imanenera. Malinga ndi Chilenga, ndondomeko imanena mwachimvemvemve zakufunika kuti aphungu azifotokozera nyumbayi ali ndi uthenga wokwanira. Izi zinapangitsa kuti aphungu ambiri ayikire kumbuyo ganizo la Chilenga kudzera pa ndondomeko yovota. Apa wachiwiri woyamba wa sipikala ya nyumba ya Madalitso Kasombo anati Chaponda ali ndi maola 48 kuti apereke umboni pa nkhawa yawo. Poyankhula ndi Times, Chaponda anati apereka umboniwu mnyumbayi. Tinazo ma evidence palibe chopusa singanibwere muno kunena pamene palibe evidence koma ngakhale ndi kupereka evidence yo sili necessary chifukwa Standing Order 13 imanena kuti ukafunsa question yo abomawo ndi akanaima ndikunena kuti zimene mukunenazo sizoona. Mawu awo Chilenga anatapitiriza kuyankhulapo pamene zinthu sizikuyenda mnyumbayi. Zimene zikupha dziko lino chifukwa maganizo kuti mukakhala kumbali yosusa mzingo osusa zilizonse. Apa sinkhani si yosusa ye, nkhani ndi yoti kodi malamulo athu ifeyo tikuwagwiritsa ntchito bwanji ngati nyumba ya malamulo. Anthu atikhulupirira ndiye apa tikuonesesa kuti inuyo ngati anyamata, ana anu, azukulu anu akamazawerenga zimene zikulembedwa pano pazi azizawerenga zinthu zolondola, osati azizangowerenga zinthu zosazika bwino zoti anthu achewa amene amakamba zimene zimpaliamenti amakamba mwantundu wanji chifukwa zimene zija zilibe umboni. 2 lamulo likunena kuti ngati munthu yo wapereka funso kuzera mwanjira imene ija kuboma ayenera yankhe, sana yankhe iwonso ngati sabweresa umboni zikutanthauza kuti nkhani yonse ija mu ndondomeko ya Hansard ichokamo sizawerengedwanso, palibe amene azayipezera. Chaponda adauza nyumba ya malamulo lachitatu kuti bungwe la NRB likupanga ziphaso zatsopano zaunzika ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe ngati njira imodzi yofuna kubera chisankho cha chaka chamawa aphungu ambali osaboma akakayendera malowa. Mu nkhani zina boma likulingalira zokhazikitsa thumba lapadera lothandiza pa ntchito yomanga nyumba komanso mabwalo a milandu mdziko muno. Nduna ya zachilungamo a Titus Simvalo yanena izi pamene imayankha mafunso kuchokera kwa aphungu ena ku nyumba ya malamulo. Iyo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Izi zikuzidziwa ndiye tikufuna kuti mbudget imene ibwere chaka cha 25-26 tike ndondomeko yoti pakhale special line yeniyeni yongokhudzana ndi nkhani yomanga makoti kapena kukonza makoti ndi manyumba makoti amene agumuka kapena sali bwino. Komanso kwathu ku Ministry of Justice ndi mwayi kuti tindiso ndi program ina timati chilungamo program imene iyi ndi program ina kuti afuna kuti azikhala ndi kutekera kufikira makoti mosavutika imene ndalama ndiyo chepa kwabe ndalama inaita kuthandiza kwa bandi hapa akuthandiza after Ministry of Justice yathu komanso a judiciary amene ina kama makoti komanso a legal aid ndi a police
ndetu kamera nawo kuti wanawakiti pesa thandizo kuti ngati singatheki kuti zina ndalama zikathandizirapo manga makhoti ena kapena kukonza makhoti amene sali bwino. Aphunzitsi opitirira 73,600 alembetsa mukalembera wa bungwe la Teachers Council of Malawi. Izi zikudza pamene kwatsala masiku owerengeka kuti bungweli litseke ntchito yolemba aphunzitsiwa mukaundula wake. Bungweli likufuna kulemba aphunzitsi pafupifupi 100,000 pofika pa 31 Disemba chaka chino. Patience Lunda akufotokoza. Mawu ake mkulu woona za maphunziro kuti akuperekedwa abwino ku nduna woona za maphunziro a Gordon Msilimba anati kupatula kulembetsa aphunzitsi iwo akuperekanso ziphaso kwa aphunzitsi ndipo ati kufikira pano apereka ziphaso 32,127. Amsilimba ati pali kuthekera kuti safikira mlingo omwe anayika popeza aphunzitsi ena akuchedwa kulembetsa zomwe zimapangitsa kuti makina awo a intaneti azichulukidwa. Chinthu chinchaso pano sikumvetsetsana kuyambira kunali kovuta kuti phindu lake ndi chana samazindikira komanso anthu ambiri amafuna kuti alembetse kumapeto kwa ndime. Kalemberayo akufikira aphunzitsi aku primary, aku secondary, aku sukulu zosula aphunzitsi komanso alezi. Mwezi wa Septemba chaka chino ndunawo unaonjezera masiku akalembera kufikira mwezi wa Disemba ndi cholinga choti aphunzitsi ambiri alembetse. Poyankhula pa nkhani mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe anati kuchedwa kulembetsako kutha kukhala kuti aphunzitsi ena sakumvesa kufunika kwa kalemberayu. Nkhani yoyamba mwina ndi kusapomereza udindo wa Teachers Council of Malawi because tikabwerera mbuyo pang'ono aphunzitsi ambiri amasusa ndi ndondomeko zimene ndondomeko zofunikira kwambiri. Komanso gawo lina ndikunena kuti mwina aphunzitsi ena sakuzindikira kufunika kolembetsa mayina awo ndi nthambi imene. Konsolo ya aphunzitsi inakhazikitsidwa kuti iziona kalembera kupereka ziphaso komanso kuonesetsa kuti maphunziro akuperekedwa bwino. Konsolo iyi inakhazikitsidwa chaka chatha. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wadzudzula mabungwe omwe saboma kuti sakuonetsa chidwi cholondoloza ntchito za boma. Achakwera akuti izi zikuthandizira kuti mabungwewa zikutanthauzira kuti mabungwewa sakuyimirira Malawi. Iwo ati mabungwewa atamagwira ntchito zawo molondola atha kumadzudzula ngati pakuchitika katangale. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. Achakwera anayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Katoto ku Mzuzu pamwambo wokumbukira umodzi mdziko la Malawi. Pano ife aboma tili mkati mogawa chimanga kwa Malawi okwanira 5.7 million amene chimanga chawo chinawonongeka ndi ng'amba. Ndipo ntchito yogawa chimanga chimenechi ni ntchito yotukula miyoyo ya Malawi. Koma mdziko muno masiyeso mwangu lidu ngati kuti simukhudzidwa ndi kayendetsedwe ka ntchito imeneyi. Koma ngati muli ndi chidwi chowayankhulira Malawi mulondole chimanga chomwe tiugawachi kuti kodi chiugawidwe mwa chilungamo kuti Malawi mukuwayankhulirawo akulandiradi titsateni. Achakwera anati tsikuli limathandizira kuti Amalawi azindikire kuti ndi amodzi posatengera kuti amapembedza kuti ndachipani chanji komanso ndamtundu uti. Komabe kumwambo kunalibe azipani za ndale zotsutsa omwe anati boma likuchita utambwali pothana ndi mchitidwe waziwawa omwe posachedwa apanza achitika ku Lilongwe komanso ku Blantyre. Poyankhulira magulu azipembedzo, Father Mark Ngandawire kuchoka ku Public Affairs Committee anati achinyamata ali ndi udindo wakulu othandizira kuthesa mikangano komanso kubweretsa mtendere mdziko pomwe sakugwiritsidwa ntchito pobweretsa chisokonezo. Yemwe anayimirira achinyamata kumwambowu Amwandida Thewu anati dziko la Malawi muli achinyamata ochuluka koma akupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Your Excellency, I would like to implore upon all political parties to stop the misuse of their youth wings. Mawu ake wa mpando wa Center for Multi-Party Democracy a Elias Chakwera anati ali ndi chikhulupiriro kuti atsogoleri a zipani za ndale agwirana manja ndi cholinga choti dziko la Malawi likhale ndi chisankho chopambana chaka chamawa.
It is our hope that political parties and all ndi chikhulupiriro chathu choti zipani za ndale zilimbikitsa mtendere omwe uzathandizire kuti chisankho cha chaka chamawa chizakhale chabata komanso mtendere. Mwazina kumwamboku kunali mapemphero komanso magule osiyanasiyana osonyeza chikhalidwe cha Malawi. Akatswiri adzodzola President Lazarus Chakwera ati polephera kufotokoza mwachindunji za zokambirana zofuna kuyamba kugula mafuta a galimoto kuchokera mdziko la United Arab Emirates. Achakwera anali ku Abu Dhabi kumene amachita zokambirana ndi akuluakulu a boma a dzikolo zokhudza malondawa. Isaac Salima wadza ndi nkhani yonse. Kumbo la dziko lino lofuna kuchita mgwirizano ndi dziko la United Arab Emirates pa nkhani yakagwidwe ka mafuta ikuoneka kuti sikhala yapano. Mmene amayankhula ku mtondo wa Malawi lachitatu madzulo, mtsogoleri wa dziko lino Achakwera anati nthumwi zochokera ku Abu Dhabi zifika mdziko muno mwezi wa mawa kuzamalizisa za ndondomekoyi. Achakwera adafika mdziko muno lachiwiri pamene vuto la mafuta a galimoto layambiranso kuvuta kwambiri. Achakwera alonjeza kuti adzawafotokozera Malawi zokhudza ndondomekoyi mwezi wa Februwale chaka chammawa. Sabata ziwiri zapitazo, mtsogoleri wa dziko linoyu adafotokozera Malawi kuti akupita ku Abu Dhabi kukakambirana nkhani yokhudza kagwidwe ka mafuta ndi dzikolo, imene zikatheka ichititsa kuti dziko lino lisiye magwiritsa ntchito madobadoba likamafuna kugula mafutawa. Koma mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi a John Kapito ati mtsogoleri wa dziko linoyi sadakhazikike pa zimene adalonjeza Malawi sabata ziwiri zapitazo. Kuti mmene akubwera amatiuza kuti zinthu tsopano zayamba kuyenda bwino. Pazakhalanso kuti palinso zoti zikambirana chifukwa choti chimene zapita kunjako ndali chotakambirani ziwa matuliranso kuti anthu akunana ananyamukana kupita uko ndi anthu usachoke uko azibwera kuno nkhani yake yomweyo kuti ndingani yovuta motani kunena kuti anthu sangagwirizane pamene akumana. Amene amatsata bwino nkhani zokhudza mafuta komanso zina zokhudza mphamvu ya magetsi akandi padambo ananena kuti Amalawi akuyenera kudekha malinga ndi kuti nkhani ngati izi pena zimatenga nthawi yayitali. Tisafulumirire sanga kuti tinene kuti zinthu zothandiza kapena zosathandiza kapena kuti ulendo unalothandiza Malawi kapena osathandiza. Chomwe ndinganene nkunena kuti mwina ineyo malingana ndi experience yanga ndili mu sector imene ya energy ma negotiations kapena kuti kukambirana kwa zinthu mwina zimatenga nthawi. Achakwera mukuyankhula kwawoku adafotokozanso kuti asankha Avindumbiko Mumba ngati nduna yona za ntchito kulowa m'malo mwa Agnes Nyalonje amene atula pansi udindo wawo. Mtsogoleriyu adafotokozaponso mmene dziko lino likuchitira pa nkhani yokhudza kugawira anthu chimanga malinga ndi vuto la njala limene lidakhudza anthu ena mdziko muno. Sukulu zophunzitsa alimi aziyamikira popereka mwayi kwa alimiwa kuti aphunzire ulimi wa makono. Bwanamkubwa wa boma la Blantyre a Alex Mdoko wanena izi pamene alimi 150 amdera la mfumu yayikulu ku Nthembwe mbomali amaliza maphunzirowa. Serina Tambula wadza ndi zambiri. Alimi watsopano akuyembekezeka kukagwiritsa upangiri umene aphunzira ku madera amene akuchokera pofuna kupititsa patsogolo njira za makono za ulimi komanso zosamala chilengedwe ndi nthaka. Amdoko ati alimiwa akuyenera kukasintha zinthu ku madera amene akuchokera. Mlendo olemekezeka pa mwambowu anali wachiwiri kwa wapampando wa konsolo ya Blantyre a Montfort Palula, ndipo iwo akufotokoza kufunikira kwa alimi kukhala ndi luso lotere. Pazimene tinabwerera kuno makamaka ndikuzalimbikitsa anthu amene achitenga nawo gawo ngati azilangizi a ulimi kuti pazimene aphunzira azigwiritse ntchito kuno kwa Nthembwe kuti dera lipitirire kutukuka malingana ndi kuti amwasika anayamba kale kugwira ku ntchito yawo yabwino apa nkumalizitsa kuti afike kumapeto kwa za ulimi. Anaphunzitsapo za kasamalidwe ka nthaka kuti sakokolowe ndi madzi anakhala akupanga zimenezo. Pano akupanga za malimidwe kuti tingamalime mbewu zanje kuno kuti tichite bwino malingana ndi kusinthasintha kwa nyengo mmene zilili. Ndipo mmodzi wa alimi amene amaliza maphunzirowa ndi Alois Juliano amene akuchokera mdera la ku Nthembwe. Zikutiphunzitsa kuti tikhale osamala chilengedwe komanso kubweza mizera kozi kutiphunzitsa kuti tikolole madzi moyenerera komanso taphunzira kuti ndowe tizigwiritsa ntchito kuyika m'mapando zomwe zimasamalanso
chinyezi timasunga chinyezi. Izi zikutheka pansi pa ntchito ya Malawi Watershed Improvement Program MWASEP. mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. tipitirize nkhanizi zikangotha izi. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Galo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Boma la Blantyre ati mgwirizano wawo ndi anthu akudera wapititsa patsogolo ntchito za umoyo mbomali. Iwo anena izi pamene ofesi yachita bwino kuposa maboma onse mdziko muno chaka chino. Chris Banda ndi mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ndipo akufotokoza. Ngati council pa assessment imene amapanga anzathu a local government imene imachidwa ku local authority performance assessment yoonetsa kuti ma councils akugwira ma council akugwira bwanji ntchito adaona kuti ife tikuchita bwino ndipo tidakhoza mbali zonse zimene iwo amayang'ana makamaka mbali zimene amayang'anisisa kuti kodi ifeyo pa nkhani ngati yoyitanitsa mankhwala kuti azipezeka mzipatala mwathu tikuzipanga bwanji ndipo zidaoneka kuti timazipanga mwaukadaulo mu nthawi yake komanso kuonetsa kuti kodi zipatala zathu zimene zatizungulira mu Blantyre muno tikuziyendera mavuto amene ali kumeneko tikuthana nawo ndipo zinaonetsadi kuti ofesi ya zaumoyo mavuto amene ndithu ifeyo tikuonetsa kuti tikuthana nawo komanso adayang'ana pa mgwirizano umene ulipo pakati pa ofesi ndi anthu akudera chifukwa anthu akudera amafunika akhale ndi gawo pa zochitika za ofesi ya zaumoyo adayang'ananso kuti kodi kumbali za akatemera tikuchita bwanji makamaka akatemera ana zimene zidaonetsa kuti ifeyo ndithu akatemera wana tikuchita bwino chifukwa kuti ana ambiri ndithu akulandira akatemera yense. Apolisi ku Blantyre amanga mayi wina pomuganizira kuti amachitira nkhanza mwana wake womupeza wa zaka zitatu. Izi zikutsatira zithunzi za mwanayo zomwe anthu ena akhala akugawana m'masamba a mchezo. Isaac Salima wadzaniza mbiri pa nkhani. Anthu akhala kugawana zithunzi zimene zochititsa mantha za msungwanayu amene akuoneka ali mabala komanso zipyera thupi lake lonse. Malingana ndi mkulu wa polisi ya South Lunzu mu mzinda wa Blantyre Patricia Njawire, mayiyu wakhala akuzunza mwanayu pamene bambo ake apita ku ntchito. Mayi ake umubereka mwanayu amene amakhalira ku machinjiri kwa Alizeo adatifotokozera kuti adali ozizidwa amene apolisi adabwera ku nyumba kwawo kudzawatenga kuti akamuone mwanayu ku polisi. Iwo ati adasiyana banja ndi bamboyu kotero kuti adakakamira kuti atenge mwanayu. Ati amakhala amamusungira mukhola la agalu mwana kumanena yekha amayi ake ndikumatenga zisekelero lonkozuma muotcha thupiri ndikumamubaya ndi misomali mwana wanga wasanga folo nkumamubaya bambo ake akuona ndi maso mwana kukhala ngati wa malazima si mwana ananditengera ali status yabwinobwino ine kukhala ngati nitsiro ine mwana wakhala wanga ndikuvutika inde ana amene anandisira ndi majesa ndipo ndinakanira ine. Ndipo amene amakhala pafupi ndi kumene mwanayu amakhala Aufulu Banda amenenso ndi amene adakanena nkhani ku polisi ati adakhuzidwa ndi mmene mwanayu amazunzikira. Nditi nantenga mwanayu ali mabala ukhoka fresh onena kuti mama wawo amankoka mwanayu kuti amuzoti adzuke akasambe ndiye mwanayu ifwa cha ululu umene amaumva apeza kuti mwana anachedwa kudzuka ndiye anakankwakwaza umene kuchokhanga kuti ankhula mabala okulu ndiye kumveka jozi tititi mvule mwanayu kupeza magazi okhaokha iwe ndiye tinangompyerano mtima kuti ife ndife anthu obereka uyu sangahene kumpanga mwana zimenezi. Nkhani idalowa kubola milandu la magistrate mu mzinda wa Blantyre pamene oganizidwayu Alinda Litala
awatulutsa pa belo ndipo ikuyembekezeka ulowanso m'bwaloli sabata yammawa. ogwira ntchito ku Eskom awalimbikitsa kufunika kokhazikitsa njira zina zopezera ndalama kuti asadzavutika akadzapuma pa ntchito. mkulu wa kampani akankwamba kumwenda wanena izi pamwambo otsazikana ndi Akite Chingota amene apuma atagwira ntchito ngati ofalitsa nkhani ku kampani kwa zaka pafupifupi 20. Daniel Zimba walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Benedetta Chiwandamiya. Akumwenda ati ndi zodandaulitsa kuti anthu ambiri amakomedwa pa ntchito ndipo amayiwala kuti tsiku lina adzapuma. Choncho iwo apempha ogwira ntchito ku bungwe la Eskom kuti atengere chitsanzo cha Akite Chingota omwe akhala akugwira ntchito modalirika ndi mokhulupirika. Zofunika kwambiri kuti anthu bakhala ntchito ntazina kumakhala kutayirira. Bakhala ntchito azidziwanso kuti tsiku lina adzasweka mu Eskom. Eskom temokwa ntchito makhala na Bripland yena kumene kukapakuleta asizimakhala. Ndine mauza anthu kuti mwisanzo chimene munthu amapanga akhala pa holiday chomwe chipenda adazapange akasiya ntchito ku Eskom. Ndine malimbikisa kuti mupadera azikhala ndi china chopanga kandi business kandi ulimi ndakasiya ntchito ku Eskom kuno sakhala chipinjo kwambiri yakuti akathe kupitiriza moyo wawo. Poyankhulapo Akite Chingota anati ndiokondwa kuti kampani inawalemekeza ndi mwambo otsanzikana nawo. Achingota ati iwo tsopano ayika chidwi chawo pa ulimi. Ineyo tundachiona cho chinandidzidzimutsa fasi ndimadziwa kuti andikonzera ulimi wotere iyayi. Ine mene ndimabwera nandusati yayi mungapanga exit interview ndipo chimenechi chandipasa chimwemwe chifukwa chasonyeza kuti anthu akundiganizira. Hayi ndithu ndizoonadi ndikachoka mwesiko pali zambiri zochita choyambirira pali ulimi nangopitiriza basi kulowa ulimi ndithu kwinako zizikabwera zochitika. Pamwambowu anthu ogwira ntchito ku kampani anapereka mphatso zosiyanasiyana kwa Achingota. Pamene panso ndi pamapeto pa nkhani zathu koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa amupatsa masiku 2 kuti apereke umboni pa nkhani ya ziphaso zaunzika. Mabungwe omwe saboma akuadzudzula kamba kosaonetsetsa